Empreza Perriso sei halo kontestasaun hasoru AIFAESA, tanba konsidera atuasaun la tuir prosesu. Ekipa konjunta ba inspesaun durante loron tolu, hahú husi sábadu to'o segunda, halo inspesaun no fiskalizasaun ba armazén empreza distribuidór Perriso iha Hudilarang no Fatuhada, hodi identifika fatin la ijiéniku hodi rai sasán. Tanba sasán estragadu no espiradu, ho produtu di'ak sira rai kahur malu de'it. Nune'e AIFAESA taka provizoriamente empreza Perriso no preende sasán estragadu no espiradu hodi halo destruisaun. Maibé tuir advogadu empreza Perriso, atuasaun AIFAESA hodi taka provizoriamente no preende sasán estragadu no espiradu la tuir prosesu, tanba seidauk fó oportunidade ba empreza hodi halo defeza, nune'e empreza sei halo kontestasaun hasoru AIFAESA. Ba dekretu-lei ne'e fó mós be vantajen para atu oinsá maka AIFAESA loloos tenke kria audisaun ho parte husi empreza ne'ebé maka AIFAESA suspeita katak sira envolve iha kazu infrasaun ruma, tuir loos halo audisaun, hafoin ida-ne'e fó oportunidade ba iha husi empreza, tuir artigu 43B, 40 husi 40B, kona-ba direitu ba audisaun infrasaun nian. I tuir loloos fó ba iha empreza para atu bele autodefeza ninia pozisoens. Maibé iha situasaun ida-ne'e, AIFAESA mai iha sábadu, i depois sira mai tau fita-la'en, i iha segunda sira komesa kedas Sira fita-la'en loja hotu. Halo kedas desizaun temporária ida. Ne'ebé mak desizaun ida refere ne'e, seidauk fó tan oportunidade ami atu halo defeza kona-ba iha bens sira ne'ebé maka esensiál ne'ebé mak sira identifikadu tuir sira-nia perspetiva katak sasán sira-ne'e ne'e labele halo sirkulasaun iha merkadu. Seidauk tan fó oportunidade, maibé AIFAESA uza sira-nia kompeténsia tuir artigu 3 husi, artigu 6 husi AIFAESA nia lei, dekretu-lei AIFAESA nian. Ne'ebé mak hatudu momoos katak uza kompeténsia ida-ne'e ne'e viola tiha ami-nia direitu hanesan emprezáriu atu halo opozisaun ka kontesta ba direitu ami-nian ne'ebé maka regula mós iha be dekretu-lei 43/2023 kona-ba rejime infrasoens administrativas ne'ebé mak ko'alia ami atu fó ami-nia pozisoens. Hafoin ida-ne'e mak foin AIFAESA tetu ami-nia desizaun, ami-nia opozisaun, i sira bele foti desizaun, iha ne'e maka sira bele foti dehan sasán ne'e bele foti ka la foti. Tanba AIFAESA mós seidauk halo teste laboratóriu ida ne'ebé mak hodi identifika no hatudu katak ami-nia sasán ne'e ne'e, suspeita katak iha duni indikasaun katak sasán ne'e ne'e labele atu serve ka sirkula iha merkadu. Foti ona ami temporária, desizaun ida foin notifikadu ne'e temporária. Atu prevene para buat ne'e labele sirkula ba merkadu lai. Tapi sira bá halo tiha destruisaun. Ida-ne'e mak ami la satisfás ho kondisaun ida-ne'e. Ami sei hatama prosesu ida ba tuir prosesu legál, i ami sei halo opozisaun ba AIFAESA. Kuandu desizaun mai mantein sira-nia pozisaun, ami sei halo rekursu kontensiozu ba iha Tribunál Administrativa para atu bele haree kona-ba desizaun husi AIFAESA nian ne'e hatudu ona prinsípiu da justisa no prinsípiu imparsialidade no igualdade tuir artigu 3 no 5 husi Dekretu-Lei 32/2008 ba prosedimentu administrativu ka. Ida-ne'e maka ami-nia pozisaun. Obrigadu. Tuir Dekretu-Lei 43/2023, kona-ba rejime infrasaun administrativa kontra ekonomia no seguransa alimentár, prevee empreza boot ne'ebé komete infrasaun kmaan sei aplika koima husi dolar 2.500 to'o 10.000, no bainhira infrasaun grave sei aplika koima dolar 10.000 to'o 75.000. Ekipa kobertura, GMN.